Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир, туссем, хисеплӗ те хаклӑ телекуравҫӑсем. Хисеплесе ырӑ кун сунса ӑшӑ салам ӑсататпӑр. Сирӗн кӑмӑла ҫӗклессе эпир шансах тӑратпӑр. Апла пулсан ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Чӑваш наци телевиденинче ир пулсан кӑларӑм сирӗн пире Ксения Алексина. Тата Иван Архипов. Паян вара ҫу уйӑхӗн 21-мӗшӗ эрнекун. Эрнекун саламӗ эрнелӗх ҫиттӗр. Сире пурне те паянхи куна ырӑ савӑк кӑмӑлпа ирттерме сунатпӑр. Халӗ вара, паллах, хусканусем тума тата кӑмӑл-туйӑма уҫма илемлӗ юрӑ парне пултӑр. Тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Хаваслӑрах! Якалатӑп, тумланатӑп, тантӑшсем патне васкатӑп. Юнашар вӗсем пулсан пурӑнма пин хут аван. Ҫамрӑклӑх хитре хавас, мӗншӗн пирӗн кулянас? Юратать савни мана, ку вара телей кӑна. Ҫамрӑклӑх хитре хавас, савӑнса кулса юлас. Яш кун-ҫул пӗр вӗҫленсен тавӑраймӑн ӳлӗмрен. Эй! Хей! Хей! Хӗрсемпе улах ларатпӑр, калаҫатпӑр, юмахлатпӑр. Каччӑсем ҫинчен пӗрмай каткас ыйтӑвӗ нумай. Ҫамрӑклӑх хитре хавас, мӗншӗн пирӗн кулянас? Юратать савни мана, ку вара телей кӑна. Ҫамрӑклӑх хитре хавас, савӑнса кулса юлас. Яш кун-ҫул пӗр вӗҫленсен тавӑраймӑн ӳлӗмрен. Вӑхӑт чарӑнми чупать-и, вӑрӑм ӗмӗр катӑлать-и. Тинкеретпӗр малалла, ак качча та каймалла. Ҫамрӑклӑх хитре хавас, мӗншӗн пирӗн кулянас? Юратать савни мана, ку вара телей кӑна. Ҫамрӑклӑх хитре хавас, савӑнса кулса юлас. Яш кун-ҫул пӗр вӗҫленсен тавӑраймӑн ӳлӗмрен. Ҫамрӑклӑх хитре хавас, мӗншӗн пирӗн кулянас? Юратать савни мана, ку вара телей кӑна. Ҫамрӑклӑх хитре хавас, савӑнса кулса юлас. Яш кун-ҫул пӗр вӗҫленсен тавӑраймӑн ӳлӗмрен. Ҫамрӑклӑх хитре, мӗншӗн пирӗн юратать савни мана, ку вара телей кӑна. Ҫамрӑклӑх хитре хавас, савӑнса кулса юлас. Яш кун-ҫул пӗр вӗҫленсен тавӑраймӑн ӳлӗмрен. Ҫамрӑклӑх ҫӑлкуҫӑн тӑрӑ шывӗ. Ӗҫнӗҫемӗн ӗҫес килет ӑна чунтан. Ҫамрӑклӑх ҫурхи чечек ҫӗршывӗ. Пуҫланать ирхи савӑк кунтан. Чӑннипех те, юлташӑмӑрсем, ҫамрӑклӑх вӑл асамлӑ вӑхӑт. Акӑ Ульяна та юрларӗ ҫамрӑклӑх пирки, илемлӗ юрӑ шантарчӗ. Хӗрсемпе, тантӑшсемпе пӗрле вӑййа тухатпӑр, юрлатпӑр, ташлатпӑр, савӑнатпӑр. Ташӑ каҫӗсенче эпир. Савӑнатпӑр. Кӑмӑла ҫӗклетпӗр ҫапла. Ак кайран вара шкул вӑхӑчӗсемпе те сывлашма вӑхӑт ҫитсе пырать. Чӑнах та ҫамрӑклӑх вӑл асамлӑ вӑхӑт. Ҫак кунсенче республикӑри шкулсенче юлашки шӑнкӑрав янӑрать. Шкулта вӗренсе тухакан яшсемпе хӗрсем ачалӑх кунӗсемпе, шкул пурнӑҫӗпе сывлашаҫҫӗ. Кӗҫех вӗсем алла аттестат та илӗҫ, анчах та вӗсен ӗҫӗ-пуҫӗсем питӗ нумай-ха туссем. Пӗрлӗхлӗ экзаменсем тытса, тӗрӗс професси суйласа илсе, малла вӗренсе ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем пулмалла. Чӑн та, юлашки шӑнкӑрав вӑл ҫав вӑхӑтра савӑнӑҫлӑ та, хурлӑхлӑ та. Ҫамрӑксен куҫӗнче савӑнӑҫ, ӑнӑҫу ялтӑравӗ ҫиҫет. Ҫав вӑхӑтрах тунсӑх, салхулӑх, куляну сӗмӗ те палӑрать. Шӑнкӑравӑн янӑравлӑ та хумхануллӑ сасси иртнӗ ҫулсене аса илтерӗ. Ҫӗнӗ ӳсӗмсем патне ӑнтӑлмалли чӗнӳ те пулӗ. Чӑнах та шкул вӑхӑчӗсем вӗсем чи пӗлтерӗшлисем, чи илемлисем, чи савӑк самантсем. Чи телейлӗ вӑхӑтсем, чӑнах та. Шкулта эпир вулама, ҫырма, шутлама, ырӑпа усала уйӑрма, туслӑха упрама, йывӑрлӑхра пӗр-пӗрне пулӑшма, юратма вӗренетпӗр. Кунта илнӗ пӗлӗве, хӑнӑхӑва пурнӑҫ тӑршшӗпе аталантарса, пуянлатса пыратпӑр. Чӑнах та, ача сачӗ хыҫҫӑн эпир шкула ҫул тытатпӑр. Пӗрремӗш хут пӗрремӗш класа ҫӗнӗ илемлӗ тумтирпе кӗретпӗр ҫапла-ха. Пӗрремӗш хут парта хушшине ларатпӑр. Ҫакӑнта вара пире пӗрремӗш вӗрентекен кӗтсе илет. Чӑнах та вӑл пире шутлама, вулама вӗрентет. Кӗтмен ҫӗртен пӗртте палламан ҫын пирӗншӗн иккӗмӗш анне пулса тӑрать. Чӑн та, тата ҫавӑн пекех эпир шкулта хамӑрӑн юлташсене те, туссене те тупатпӑр. Ҫавӑн пекех палӑртса хӑвармалла, халӗ тин ҫеҫ килнӗ ачасем шкулпа сывпуллашаҫҫӗ. Паллах, ку ӗнтӗ вӑл ашшӗ-амӑшӗсемшӗн те ҫак 11 ҫул вӑл пӗр сисӗнми иртсе каять. Анчах та ҫак шкул вӑхӑчӗ вӑл мӗншӗн-ха вӑл асамлӑ? Эпир каларӑмӑр, ҫырма, вулама, шутлама вӗренетпӗр, юлташсем тупатпӑр. Пӗрремӗш юрату та вӑл шкулта пулса иртет. Ҫапла вӗт-ха. Тата ҫавӑн пекех эпир шкул саккипе сывпуллашатпӑр та пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑратпӑр. Чӑнах та шкул вӑхӑчӗсем вӗсем пӗринчен пӑхсан савӑнӑҫлӑ вӑхӑтсем ҫапла асамлӑ вӑхӑтсем. Тепӗринчен чӑнра темле тунсӑх. Мӗншӗн тесен шкул партинче урӑхла, шкул парти хушшинче урӑх ларса кураймӑн. Малта вара аслӑ, пысӑк пурнӑҫ. Сумаклӑ утӑмсемпе малла утмалла, ҫӗнӗ пурнӑҫа тумалла. Ҫапла тӗрӗсех калатӑн, Ваня. Ҫак вӑл 11 ҫул вӑл ашшӗ-амӑшӗсемшӗн эпир ашшӗ-амӑшӗсем те тепӗр хут пӗрле шкула каяҫҫӗ ачасемпе ҫапла вӗт Пӗрле вӗренеҫҫӗ. Пӗрле вӗренеҫҫӗ, саспаллисемпе паллашаҫҫӗ, цифрӑсене ҫырма вӗренеҫҫӗ, шутлама, хушма, кӑларма, хутлама, пайлама. Кайран вара ҫӗнӗ пурнӑҫ. Ҫапла вӗт-ха, кайран вара ҫак вӑхӑтсем, уроксем тунӑ вӑхӑтсем, экзаменсем е тӗрӗслев ӗҫӗсем, вӗсем пӗтӗмпех хыҫра юлаҫҫӗ. Чӑнах та. Апла пулсан эпир чи пӗрремӗш аттепе аннесене тата, паллах, шкул вӗренсе пӗтерекен яшсемпе хӗрсене чун-чӗререн саламлатпӑр. Туссем, кирлӗ, юрӑхлӑ професси суйласа илсе ҫӗршыва ҫӗршывра юрӑхлӑ ҫынсем пулмалла пултӑр пултӑр сирӗн паллах. Ҫапла чи кирли халӗ паллах вӑл экзаменсене ӑнӑҫлӑ тытасси. Ҫавӑнпа та пӗтӗм тӑххӑрмӗш класс вӗренсе тухакансене тата ҫавӑн пекех вунпӗрмӗш класс вӗренсе тухакансене пурне те эпир экзаменра ӑнӑҫу сунатпӑр. Эсир пӗлекен, эсир пӗлекен билетсем тесе каласассӑн тӗрӗсрех пулать пуль. Ҫаксем лекмелле пултӑрччӗ сирӗн. Пысӑк баллсем, пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменӗнче пысӑк баллсем илмелле пултӑрччӗ. Ҫапла пултӑр. Халӗ вара туссем илемлӗ юрӑ итлесе савӑнар-ха. Ҫаврӑнса эп пӑхрӑм каялла. Ав чупать ачалӑх сӑрталла. Пӗрмаях килет пуль вылясси. Шӑнкӑрав пек янӑрать сасси. Шухӑшсӑр эс манӑн ачалӑх. Ҫамрӑклӑх ташлать. Вӑй-хӑват кӗрлет кӗлеткинче. Илӗртет вӑр-варлӑх ӗҫӗнче. Ҫутӑ ӗмӗт манӑн ҫамрӑклӑх. Ҫунатна сарсан, ҫунатна сарсан, ҫутӑ ӗмӗт манӑн ҫамрӑклӑх. Вӑйлӑрах пулсан, вӑйлӑрах пулсан. Тинкерсе пӑхрӑм малалла. Шурӑ ҫӳҫлӗ ватлӑх пулмалла. Аллине туя тытса хуллен. Вӗттӗн-вӗттӗн ҫывхарать куллен. Шурӑ ҫӳҫлӗ манӑн ватлӑхӑм, эс ларса кансан, эс ларса кансан. Шурӑ ҫӳҫлӗ манӑн ватлӑхӑм, пит ан васкасан, пит ан васкасан. Ҫутӑ ӗмӗт манӑн ҫамрӑклӑх, ҫунатна сарсан, ҫунатна сарсан. Ҫутӑ ӗмӗт манӑн ҫамрӑклӑх, вӑйлӑрах пулсан, вӑйлӑрах пулсан. Шухӑшсӑр эс манӑн ачалӑхӑм, савӑнса кулсан, савӑнса кулсан. Шухӑшсӑр эс манӑн ачалӑхӑм, выляса юлсан, выляса юлсан. Ачалӑх кунӗсем вӗсем пирӗн чунра, чӗрере упранаҫҫӗ. Ҫак ачалӑх кунӗсем вӗсем нихҫан та асран тухмаҫҫӗ. Кашни самант, кашни вӑхӑт пирӗн ачалӑхри туссем, юлташсем вӗсем яланах пирӗн асра. Чӑнах та ӳссе пынӑҫемӗн те эпир яланах темшӗн ачалӑх кунӗнче таврӑнатпӑр. Ҫакна сиснес. Ҫапла, тӗрӗс калатӑн, Ваня. Кирек хӑҫан та эпир ҫак ачалӑх кунӗсене аса илетпӗр. Вот ҫынсем хӑйсем те асатте-асанне те, кукаҫи-куками те пулаҫҫӗ. Ҫапла вӗт-ха. Анчах та пурпӗрех вӗсем ҫак ачалӑх кунӗсене аса илеҫҫӗ. Эпир ача чухне апларахчӗ, капларахчӗ. Ача чухне ҫапларах чупса ҫӳреттӗмӗрччӗ. Е унта ача чухнехи шӳтсене аса илеҫҫӗ. Ҫапла вӗт-ха, тата мана хӑш-пӗр чухне мӗн тӗлӗнтерет, ача чухнехи тус-юлташсем вӗсем паянхи кун та пӗрле. Ҫапла пӗрлех пуласчӗ те, ҫак туслӑх вӑл яланлӑхах пултӑрччӗ. Ҫапла пултӑрччӗ. Ачасен ҫуллахи каникулӗ ҫитиччен шутлӑ кунсем тӑрса юлчӗҫ туссем. Лагерьсем кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа ачасене йышӑнма тытӑнӗҫ. Унта ӗҫлес текенсен кашнинех коронавирусран прививка тумалла. Халӗ 26% ҫеҫ ҫак утӑма тунӑ-ха. Кун пирки Волна сиплев лагерӗнче иртнӗ комисси ларӑвӗнче палӑртрӗҫ. Апла пулсан ҫак сюжетпа паллашар-ха, туссем. Чи пӗлтерӗшли – ачасен хӑрушсӑрлӑхӗ. Кӑҫал ача-пӑча кану лагерӗсене 75 процента яхӑн тултарма палӑртнӑ. 12 700 ача сывлӑхне ҫирӗплетӗ. Ҫул ҫитменнисен канӑвӗ ҫӳллӗ шайра ирттӗр тесе тӗрлӗ хыснаран 470 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Хула тулашӗнче 14, шкулсем ҫумӗнче 296 лагерь ачасен пушӑ вӑхӑтне усӑллӑ та интереслӗ ирттерме пулӑшӗ. Унсӑр пуҫне ятарлӑ профильлӗ сменӑсем ӗҫлӗҫ. Енчен те смена вӑхӑтӗнче пӗр-пӗр ачан е лагерьте ӗҫлекенӗн кӑшӑллӑ вирус пурри ҫирӗпленсен лагере пӗтӗмпех обсерватори. тӑваттӑра ҫавӑрӗҫ. Ачасен пӳлӗмӗсенчен тухма юрамӗ. Кунашкал лару-тӑру ан пултӑр тесе вожатӑйсемпе лагерьте тӑрӑшакансен вакцинаци тухмалла. Хальлӗхе лагерь ӗҫченӗсен 26 проценчӗ ҫеҫ сыхлӑх прививки тунӑ. Кӑшӑллӑ вирус хӑрушсӑрлӑхне шута илсе ашшӗ-амӑшне лагерьсене кӗртмӗҫ. Вӑрмар районӗнчи «Романтика» лагерь 40 ҫула яхӑн ачасен канӑвне йӗркелет. Пӗлтӗр ҫеҫ ачасене йышӑнма май килмерӗ, анчах та пӗтӗмпех юсаса ҫӗнетме пултартӑмӑр, тет ун ертӳҫи Сергей Максимов. Вунӑ миллионлӑх юсав ӗҫӗсем ирттертӗмӗр. Унта крыша ремонт турӑмӑр, алӑксене улӑштарнӑ, урай улӑштарнӑ ӗнтӗ ӗҫлерӗмӗр. Лагерь уҫлаччен пӗтӗм работниксене вакцинаци тӑватпӑр. Лагерьте видеокамера та пур, забор пур, кнопка вызова полиции пур. Ӗҫлетпӗр, частная охрана предприятийӗ хатӗр килме. Пӗтӗмӗшле илсен кӑҫал 320 организаци ачасен канӑвӗшӗн яваплӑ пулӗ. Ҫу уйӑхӗн 30-мӗшӗччен вӗсене пурне те хатӗрлесе ҫитермелле. Ҫуллахи каникул вӑл ачасемшӗн уйрӑмах питӗ кӗтнӗ самант пек туйӑнать мана кашнинех. Вӗсем тулли кӑмӑлпа лайӑх канса ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленеҫҫӗ. Ҫапла хӑш-пӗр чухне шухӑшлатӑн та, чӑн та ачасем ҫак темиҫе виҫӗ уйӑх ӗнтӗ ертеҫ. Ҫапла вӗт-ха, ҫак виҫӗ уйӑхра ҫитӗнсе ӳссе тепӗр класа куҫмалӑх вӗсем аталанса ҫитеҫҫӗ. Мӗн тери асамлӑ вӑхӑт вӑл, ҫулла. Чӑнах та, ачасем кӗтеҫҫӗ ҫак саманта. Тӗрӗс калатӑн, Таня. Тепӗр хут аса илтеретпӗр, туссем, паян ҫу уйӑхӗн 21-мӗшӗ эрнекун. Паянхи кун ытти кунсенчен мӗнпе уйрӑлса тӑрать ҫапла пулсан кунран кун рубрикӑпа паллашар-ха, туссем. Раҫҫейри Лӑпкӑ океан флочӗн кунӗ. Раҫҫейре полярниксен кунӗ. Ҫӗршывра ҫарта вӑй хуракан тӑлмачӑсен кунӗ. Тутарстанра паян Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗ ислам тӗнне официаллӑ майпа йышӑннине уявлаҫҫӗ. 1976 ҫулта Чӑваш АССРӗн Министрсен Канашӗн чӑваш халӑхӗ вырӑссен патшалӑхне хӑйӗн ирӗкӗпе кӗнине халалласа Шупашкарта палӑк уҫма хушу туса пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ пирки пӗлтернӗ. Апла пулин те палӑртнӑ тӗллеве пурнӑҫа кӗртеймен. 1983 ҫулта Шупашкарта 100 000 юрӑ ҫӗршывӗнче ятпа кӗвӗ-ҫемӗ уявне пуҫарнӑ. 1989 ҫулта Чӑваш Ен тӗп хулин Ленин проспектӗнче Алексей Майраслов ӑсталанӑ Ҫеҫпӗл Мишшин палӑкне уҫнӑ. 1916 ҫулта Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн режиссерне Валерий Яковлева савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура Совет Союзӗн халӑх артисчӗ ят парса чысланӑ. 2006 ҫулта Шупашкарти амӑш палӑкне вырнаҫтармалли вырӑна чул хывса хӑварнӑ. Адык Республикинчи Майкоп хулинче 1966 ҫулта Илле Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн ректорӗ, экономика ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ Андрей Александров доцент ҫуралнӑ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Упнерти 1924 ҫулта Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Александр Александров юрӑҫ кун ҫути курнӑ. Ҫавӑн пекех паян кам хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать, сире чун-чӗререн саламлатпӑр. Чи кирли ҫирӗп сывлӑх пултӑр, иксӗлми вӑй-хал. Ӗҫсем ӑнса пыччӑр, чун-чӗрере юрату пултӑр тата ҫавӑн пекех сирӗн чи юратнӑ та хаклӑ ҫынсем яланах сирӗнпе юнашар пулччӑр, сире хавхалантарсах тӑччӑр. Сирӗншӗн паянхи кун вӑл чи илемлӗ те асамлӑ кун пултӑр. Ҫуралнӑ кун вӑл ҫулталӑкра пӗрре килет. Эпир ӑна чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр. Паллах, тулли кӗрекере тус-тӑвансемпе пӗрле эпир ӑна уявлатпӑр. Сирӗн те паян ҫак уява тӑвансемпе пӗрле кӗтсе илмелле пултӑрччӗ. Халӗ вара сирӗн ятӑрпа ҫуралнӑ кун ячӗпе саламласа илемлӗ юрӑ парне пултӑр. Тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Ну, мӗне, тӑванӑмӑрсем, авалсан яра! Килсем, килсем, тӑван патне савӑнма. Ташлассӑм килет, ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем. Манран вара тӑван сан валли асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Курка ҫине курка килет, пыл сӑри ман пите хӗретет. Юрлассӑм та ташлассӑм килет, ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем. Манран вара тӑван сан валли асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Ҫу уйӑхӗ вӑл уявсемпе пуян. Ак ҫак кунсенче республикӑри шкулсенче юлашки шӑнкӑравсем янрӗҫ. Чӑн та тӗрӗс калатӑн, Ваня. Юлашки шӑнкӑрав пирки тепӗр хут калаҫар-ха. Чылай чухне ҫак юлашки шӑнкӑрава эпир ӑна кӗтетпӗр, чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр. Хӑҫан-ха эпир шкулпа сывпуллашатпӑр-ха тесе. Анчах та эпир шутлама та пултараймастпӑр. Малалла мӗнлерех пирӗн эпир аслӑ ҫул ҫине тӑратпӑр, ҫак пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑрса пирӗн савӑнмалли те пулать, хурланмалли те пулать. Анчах та шкул вӑхӑчӗсем вӗсем шӑпах пире ҫак пурнӑҫра хамӑра тупма вӗсем пулӑшаҫҫӗ те. Тӗрӗс вӗт-ха, Ваня, мӗнле шутлатӑн? Шкулта вӗреннӗ чух хӑвӑртрах вӗренсем тӗрес килет. Анчах та аслӑ пӗлӳ илме пуҫласан те, аслӑ пӗлӳре вӗренме пуҫласан, ӗҫлеме тытӑнсан каялла темшӗн шкула таврӑнас килет. Шкул таврӑнас килет. Е ача-пӑча садне ҫапла вӗт-ха. Ах, ҫав ача садӗнче ма ҫывӑрман-ши эп тӑраниччен тесе шутлатпӑр ҫапла вӗт-ха. Вот анчах та мӗнле пулсан та вӑл пурнӑҫ саккунӗ, ҫапла пурнӑҫ вӑл малаллах шӑвать. Эпир пӗрремӗш класа каятпӑр та ҫак пӗрремӗш класра шутласассӑн, а хай пӗрремӗш класа кӑна каятпӑр-ха, акӑ ҫак 11 ҫул та вӑл питӗ хӑвӑрттӑн иртсе каять. Кунран кун малалла шӑвать. Эпир унччен каларӑмӑр ӗнтӗ, пӗлӳ пӗлӳ ҫӑлкуҫне эпир кӗрсе кайса е пӗлӳ авӑрне кӗрсе кайса хамӑра эпир пурнӑҫра шыратпӑр. Шӑпах эпир шкулта предметсене пӑхса хамӑра кӑмӑла каякан профессие суйласа илетпӗр. Чӑнах та апла пулсан шкулта вӗреннӗ вӑхӑтра ҫителӗклӗ шайра ҫак пирӗн пӗлӳне илме пултарасчӗ. Ҫапла тӗрӗсех калатӑн, Ваня. Но апла пулсан тепӗр хутчен эпир шкул вӗренсе тухакансене пурне те экзаменра ӑнӑҫу сунатпӑр. Ӑнӑҫу вӑл пур ҫӗртре те кирлӗ. Ҫапла мӗншӗн тесессӗн халь тата питӗ кӑмӑллӑ япала ҫак пӗрлӗх патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменне тытакансем вӗсем хамӑр патра кӑна мар тата ытти пысӑк хуласенче те ҫак экзамен балӗсемпе ытти хуласенче те вӗренме пултараҫҫӗ. Ку та питӗ питӗ лайӑх пулӑм. Анчах та пурпӗрех хамӑр ҫакӑн пек лайӑх вӗренсе ӗлкӗрсе пыракан ачасем хамӑр патра, тӑван ҫӗршывра, хамӑр чӑвашра вӗренни ман тата та лайӑхрах пек туйӑнать мана. Тата вӗренсе пӗтерсен, кирлӗ професси илсен Чӑваш Ене таврӑннӑ тӑталахрах туссем. Эпӗ те, Ваня, ҫаплах шутлатӑп санпала килӗшетӗп. Паллах, кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗ мӗнлерех иртрӗ-ха, мӗнлерех ҫитӗнӳсем тума пултартӑмӑр-ха тата мӗнлерех кӑлтӑксемпе тӗл пулма тиврӗ-ха. Ҫакӑн пирки эпир сирӗнпеле кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗнче калаҫӑпӑр. Ҫавӑнпа та эпир шансах тӑратпӑр, эсир пирӗнпе пӗрле пуласса. Пирӗнпе пӗрлех пулӑр, туссем. Сурӑхсен паян. Хӑйӗн таврари ҫынсенчен тарса пытанас килет. Анчах та малашлӑхра ку сире ӗҫре ӳсӗм тума чӑрмав кӳме пултарать. Ҫывӑх ҫынран ӑшӗнчи туйӑмӗсем пирки ыйтса пӗлме ан васкӑр. Тен, вӑл хӑй мӗншӗн хумханнине пӗлтерме хатӗр мар. Вӑкӑрсен паян ӗҫӗнче паянхи кунччен мӗн вӗреннине усӑ курас пулать. Паянхи кун ӗҫре те малалла талпӑнма ӑнӑҫлӑ вӑхӑт. Юрату енчен сире тӗлӗнмелле самант кӗтет. Йӗкӗрешсем ӑнӑҫу ҫине шанма хӑнӑхнӑ пулсан, паян вӗсен тӗллевӗсене пурнӑҫлама кӑштах хӑйсен те тӑрӑшас пулать. Вӑрӑм ҫул ҫӳревсене тухма ӑнӑҫлӑ кун мар. Раксене паян нумай ӗҫ кӗтет, вӗсене пулӑшу кирлӗ пулать. Анчах та сирӗн ҫумра юлашки вӑхӑтра шанчӑклӑ ҫынсем пӗрре те ҫук. Ҫакӑншӑн эсир шухӑша путма пултаратӑр. Арӑслансен паян пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫ пурнӑҫлас пулать. Ҫавна пула пӗр-пӗр авторитетлӑ ҫынран шӑнкӑравласа пулӑшу ыйтма тивет. Унпа калаҫнӑ хыҫҫӑн ӗҫсем ҫав тери начарах маррине ӑнланса илетӗр. Хӗрсене паянхи кун нумай япалана вӗрентӗ. Унсӑр пуҫне вӗсене тӗрӗс ҫул ҫине те тӑратӗ. Ӗҫре тимлӗрех пулӑр, укҫа-тенкӗне перекетлӗр. Тарасасем паян ирпе ӗҫе кайнӑ чухне мӗн те пулин илме манса кайсан каялла таврӑнма кирлӗ мар. Паян шӑпа хатӗрлекен паллӑсене сӑнама тӑрӑшӑр, ыйхӑсене тишкерӗр, савнине кӗвӗҫме сӑлтав тупӑнӗ. Скорпионсен паян хӑйсем пирки кӑна шутламалла мар, ҫӑлтӑрсем сире таврари ҫынсене сӑнама хушаҫҫӗ. Каҫкӳлӗм сире харкашу кӗтме пултарать, сывлӑх хавшама пултарать. Ухӑҫӑсен паян авторитечӗ чакма пултарать. Ҫакӑ эсир пӗр ҫынна мӗн те пулин йӑнӑш ӑнлантарнипе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та паян кашни сӑмаха виҫсе, шутласа калӑр. Квартира тата машин туянма ӑнӑҫлӑ кун. Ту качакисен паян чылай ӗҫ пурнӑҫласа ӗлкӗрмелле. Каҫкӳлӗм эсир аванах ывӑнса ҫитнине туйса илетӗр. Апла пулин те эсир паян хӑвӑр пӗтӗм палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫласа пӗтеретӗр. Шывтӑкансем паян хӑйсем тахҫанах пуҫӑннӑ ӗҫе вӗҫне ҫитереҫҫӗ. Хут ӗҫӗсемпе чылай ларас пулать. Ҫавна пула сывлӑх хавшама пултарать. Пулӑсем паян хӑйсен начар енӗсене пӗтерме шут тытаҫҫӗ. Кирлӗ мар япаласем ҫине укҫа тӑкаклама пӑрахӑр. Тӗрлӗ конкурссенче, мероприятисенче хутшӑнма ӑнӑҫлӑ кун. Тепӗр хут ӑшӑ та хӗрӳллӗ саламтӑссем кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗ патне ҫитермӗр. Апла пулсан пирӗн патра хаклӑ хӑна. Паллаштарар-ха. Пирӗн патра паян Чӑваш Республикинчи вӗренӳ министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Алексей Петрович Лукшин. Алексей Петрович, сывлӑх сунатпӑр сире. Ырӑ кун пултӑр, ырӑ кун пултӑр, хаклӑ юлташсем. Аха. Ну, Алексей Петрович, ҫак кунсенче республикӑри шкулсенче юлашки шӑнкӑрав янӑрать. Миҫе ача кӑҫал 11-мӗш класс вӗренсе тухса алла аттестат илме хатӗрленет-ха? Ҫу уйӑхӗн 21-мӗш, 22-мӗшӗнче республикӑри пур шкулта та юлашки шӑнкӑрав янӑрӗ. Кӑҫал 5600 ача 11-мӗш класс, 12400 ача 9-мӗш класс пӗтерет. Нумай ҫул ӗнтӗ шкул вӗренсе тухакансем патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменне тытаҫҫӗ. Кунта улшӑнусем кӗртрӗҫ. Кӑҫал мӗнлерех ҫӗнӗлӗхсем пулӗҫ-ха? 2020-мӗш, 2021-мӗш ҫулта ҫӗнни нумай. Тӗп улшӑну института кӗме шутламан 11-мӗш класс пӗтерекен ачасене вырӑс чӗлхипе, математикӑпа патшалӑх кӑларӑм экзаменне ҫырни ҫителӗклӗ. Ку пачах ҫӗнӗ практика. Сӑмах май, экзамен формине ҫу уйӑхӗн варринчех суйлама май пулнӑ. Паянлӑха 340 ача ГВ аттестат ҫырать. Вырӑс чӗлхипе тата математикӑпа ГВ аттестата хӑнӑхнӑ пилӗк паллӑ системӑпа хаклӗҫ. Аттестат илес тесен икӗ предметпа пилӗк балран 3 балл та пулин пухмалла. ФИПИ, Федеральный институт педагогических измерений теҫҫӗ ӗнтӗ, тахҫанах хӑйӗн сайтӗнче ГВ аттестат математикӑпа тата ГВ аттестатпа вырӑс чӗлхипе ҫырнӑ заданисене ҫырса кӑтартнӑ. Аслӑ шкула вӗренме кӗме суйласа илнӗ предметсемпе ҫавах ЕГЭ тытмалла. Ага, Алексей Петрович, тархасшӑн уҫӑмлатсамӑрччӗ, ГВ аттестат мӗне пӗлтерет-ха вӑл? ГВЭ аттестат вӑл пӗлтерет выпускниксем икӗ предмет анчах ҫырмалла аттестат илме. Вырӑс чӗлхипе тата математикӑпа. Ҫӑмӑлрах системӑпа. Апла пулсан кӑҫал ҫак аттестата илекенсем вӗсем 342 ача. 342 ача. Ҫав аттестатпа вӗсем вара института кӗме май пулмасть вӗсен. Анчах та вӗсем техникумсене вӗренме кӗме пултараҫҫӗ-и? Техникумсене, да, кӗме пултараҫҫӗ. Питӗ кӑмӑллӑ. Алексей Петрович, пӗлтӗрхи пекех экзаменсем хӑйне евӗрлӗ условисенче иртеҫҫӗ кӑҫал. Сывлӑх, сыхлӑх мелӗсене кӑҫал та ҫирӗп пӑхӑнма тивет. Вӗрентекенсен маскӑпа пулмалла. Ачасене 3-4 сехет маскӑпа ларма йывӑр пулмасть-ши? Вӗренекенсем экзаменсене хӑйсен ирӗкӗпе маскӑпа килме пултараҫҫӗ. Экзамен ирттерекенсен вара пурин те маскӑпа пулмалла. Алӑри перчатка пуласси хӑвӑн ирӗкӗ. Ҫавах та палӑртмалла, ачасене маска чӑрмантарсан вӗсем маскӑна хывма пултараҫҫӗ. Апла пулсан ачасен чи малтанах экзамена вӗсем маскӑпа килмелле, анчах та экзамен вӑхӑтӗнче вӗсем маскӑна хывса хурса туллин сывласа экзамен ҫырма пултараҫҫӗ. Анчах та ҫак экзамена ирттерекенсен маскӑпа пулмалла. Маскӑпа пулмалла. Тата ҫавӑн пекех палӑртса хӑвармалла ӗнтӗ ҫак патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменӗн питӗ пысӑк лайӑх енӗ пур. Ачасем унӑн кӑтартӑвӗсемпе пысӑк хуласенчи аслӑ вӗренӳ заведенийӗсенче вӗренме пултараҫҫӗ. Ялти ачасем те Мускава е Питӗре тата ытти пысӑк хуласене вӗренме кӗме пултараҫҫӗ. Анчах та шкулта лайӑх ӗлкӗрсе пыракан ачасене Чӑваш Енре хӑварсан лайӑхрах мар-ши? Лайӑх. Лайӑх вӗренсе пыракан ачасем шкул пӗтерсен тӑван республикӑра юлни пур енчен те аван. Вӑл пирӗн тӗллев те. Республикӑри аслӑ шкулсене вӗренме кӗрекенсене ятарлӑ условисем туса панӑ. Ятарлӑ стипендисем парса хавхалантараҫҫӗ. Кашни аслӑ шкулӑн хӑйӗн хавхалантару системи пур. Ҫакӑн ҫинчен аслӑ шкулӑн ертӳҫисем уйрӑм тӗлпулусенче 11-мӗш класс пӗтерекенсене каласа параҫҫӗ. Вот тепӗр хутчен ҫакна ҫак ыйтӑва уҫӑмлатас пулсан, Алексей Петрович, пирӗн ачасем, лайӑх вӗренекен ачасем Чӑваш Енре юлас пулас юлас тесессӗн вӗсене стипенди параҫҫӗ ку вӑл пӗрре. Тата вӗсем тӳлевсӗр майпа вӗренме пултараҫҫӗ-и? Пултараҫҫӗ. Кашни институтӑн хӑйӗн системи пур. Ӑнланмалла. Тата тепӗр ыйту, пӗтӗмӗшле илсен вӗренӳ ҫулӗ еплерех иртрӗ-ха? Мӗнле ҫитӗнӳсемпе палӑрчӗҫ яшсемпе хӗрсем тата мӗнле кӑлтӑксемпе тӗл пулма тиврӗ-ха кӑҫал? Кӑҫал вӗренекенсем тӗрлӗ конкурссенче, мероприятисенче республика, Раҫҫей шайӗнче ҫитӗнӳсем тума пултарчӗҫ. Раҫҫей шайӗнче иртекен предмет олимпиадисенче виҫӗ вӗренекен ҫӗнтерӳҫӗ. 11-мӗшӗ призер пулса тӑчӗҫ. Ачасене хушма пӗлӳ илме лайӑх условисем тума эпир питӗ тӑрӑшатпӑр. Республикӑра кӑҫал виҫҫӗмӗш IT-куб Етӗрнере уҫӑлать. 61 ялти «Точка роста» центр уҫма хатӗрленетпӗр. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне икӗ ҫӗнӗ шкул уҫмалла кӑҫал. Кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗ йывӑр условисенче пуҫланчӗ, конечно. И санитари нормисене пӑхӑнса ачасем шкулта вӗренме тӗрлӗ вӑхӑтра, шкула темиҫе вырӑнтан кӗмелли йӗркеленсе, кабинет системине пӑрахлаҫма тиврӗ. Ҫаплах та йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе вӗренӳ ҫулне лайӑхах вӗҫлетпӗр. Пысӑк пӑтӑрмахсем пулман кӑҫал. Чи кирли вӑл, паллах, ҫакӑн пек пӑтӑрмахсем пулмасан, ӗҫ кал-кал пулсан, паллах, ӗҫлеме те, вӑй хума та кӑмӑллӑ. Турӑ пулӑшсан, хамӑр тӑрӑшсан, Пӗтӗмпех аван пулать. Тӗп-тӗрӗс калатӑр, Алексей Петрович. Но апла пулсассӑн эпир тата та вот шкул саккипе сывпуллашакансене мӗнлерех ҫӗнӗлӗхсем кӗтни ҫинчен тата ҫавӑн пекех пирӗн республикӑра земство вӗрентекен программа еплерех пурнӑҫланса пыни ҫинчен тата ҫуллахи каникул ачасемшӗн мӗнлерех иртӗ, ҫак кану кунӗсене мӗнлерех ирттерме хатӗрленни ҫинчен эпир тата та калаҫӑпӑр-ха. Халӗ вара айтӑр-ха кӑштах сывлӑш ҫавӑрса илме илемлӗ юрӑ итлесе савӑнар. Шап-шурӑ шупӑрлӑ пике, Май ҫук ытла та чиперкке, Мӑшӑр куҫӗ хура хурлӑхан, Ик ҫивӗч ҫӳҫӗ пурҫӑнран, Мӑшӑр куҫӗ хура хурлӑхан, Ик ҫивӗч ҫӳҫӗ пурҫӑнран. Эй, сар хӗвел пуласчӗ, сар хӗвел пуласчӗ, Ирсерен сана варатаҫҫӗ, Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, ах, епле-ши яту. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, ах,. Епле-ши яту, на-на-на-на-на-на. Шап-шур чечек ун аллинче, Ҫӗрри те ҫук пӳрни ҫинче. Тен, чӑнах эс манӑн тур ҫырни, Эс манӑн ӗмӗтре пулни. Тен, чӑнах эс манӑн тур ҫырни, Эс манӑн ӗмӗтре пулни. Эй, сар хӗвел пуласчӗ, сар хӗвел пуласчӗ, Ирсерен сана варатаҫҫӗ, Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, ах, епле-ши яту. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-най. Сар хӗвел пуласчӗ, ирсерен сана вӑратасчӗ. Ман пӗлесчӗ ыйтса, сан мӗнле-ши яту? Сан мӗнле-ши яту? Сар хӗвел пуласчӗ, сар хӗвел пуласчӗ, Ирсерен сана вӑратаҫҫӗ, Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-най. Сар хӗвел пуласчӗ, сар хӗвел пуласчӗ, Ирсерен сана вӑратаҫҫӗ, Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, ах, епле-ши яту. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-най. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-на. Сар хӗвел пулса, ырӑ кун сунса эпир Чӑваш наци телевиденинчи ир пулсан кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Хамӑр калаҫӑва та эпир малаллах тӑсатпӑр. Ҫапла, Тӗрӗс. Алексей Петрович, пӗрисем шкул саккипе сывпуллашаҫҫӗ, теприсен вара ачасемшӗн, шӑпӑрлансемшӗн ҫуллахи каникул вӑхӑчӗсем ҫитеҫҫӗ. Ачасен ҫуллахи каникула мӗнлерех йӗркелеме тӑрӑшатӑр-ха эсир кӑҫал? Кӑҫал республикӑри 296 шкул, 14 хула тулашӗнчи кану, 10 социаллӑ лагерьте 22 000 ытла ача канма пултарать. Вӑл 65% пулать ӗнтӗ. Лагерьсенче 14 ятарлӑ смен уҫма палӑртнӑ. Спортпа туслисем, космоспа тӗпчекенсем, волонтерсен ушкӑнсем Раҫҫейӗн ытти кӗтесӗнче пурӑнакан чӑваш ачисем валли еткер смена уҫать. Ҫуллахи канӑва санитари нормисене ҫирӗп пӑхӑнса йӗркелетпӗр. Апла пулсан пирӗн республикӑри ачасем лагерьсенче канма пултараҫҫӗ, вӑй илсе ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленеҫҫӗ. Ҫапла. Ну тата ҫавӑн пекех пирӗн республикӑра земство вӗрентекенӗ программа пирки те сӑмах пуҫарас килет. Ҫак программа еплерех пурнӑҫланса пырать-ха. Тата ҫавӑн пекех районти шкулсенче учительсем ҫителӗклӗ. Ку районти шкулсем пирки кӑна мар, Шупашкарти те тӗп хулари учительсем пирки те сӑмах пырать. Тата мӗнле предмет учителӗсем ҫитмеҫҫӗ-ха пирӗн? Федераллӑ программа «Земство учителӗ» республикӑра иккӗмӗш ҫул пурнӑҫланса пырать. Кӑҫал конкурса хутшӑнма 17 вӗрентекен кӑмӑл тунӑ. Паянхи куна конкурс процедурисем пыраҫҫӗ. Паллах, каламалла, ял е район шкулсенче учительсем ҫитмеҫҫӗ. Ытларах вырӑс, акӑлчан, математика, физика учительсем кирлӗ. Учительсене шыратпӑр, тӑрӑшатпӑр, условисене тӑрӑшма килмелле. Ага, вот ҫак земство вӗрентекенӗ программӑна хутшӑнас тесессӗн е ӗҫ опычӗ кирлӗ е тӗслӗхрен анчах аслӑ пӗлӳ илнӗ ҫамрӑксем вӗсем земство вӗрентекенӗ программӑпа усӑ курма пултараҫҫӗ-и? Ҫамрӑксем те усӑ курма пултараҫҫӗ. Условисем унта йывӑрах мар. Чи. Чи кирли вӑл 5 километр, 50 километртан шкулӗ пулмалла куҫмалли. Опыт та кирлӗ. Информаци сайтра пирӗн пур. Апла пулсассӑн ҫак кӑсӑклантаракан Мӗн каламалла? Кашни ҫул эпир земство программипе тӑватӑ учитель илетпӗр республикӑна. Аха. Пӗлтӗр вара ҫак земство вӗрентекенӗ программӑпа усӑ куракансем пулчӗҫ-и? Пулчӗҫ тӑватӑ ҫын. Пирӗн земство программипе усӑ курчӗҫ. Ытти регионсенчен те килчӗҫ. Каламалла Шумерлина пирӗн сейчас калатӑп регион. Мурманская область пулмалла. Ага, Мурманск облаҫӗнчен чӑваша килсе юратнӑ ӗҫпе вӗренекен Архангельск. Архангельскран килчӗҫ. Ку чӑнах та питӗ кӑмӑла пире савӑнтарать. Чӑн та. Специалистсене пуҫтаратпӑр. Тӗрӗс. Пирӗн те телекуравҫӑсене каларӑмӑр, ҫак кунсенче пирӗн республикӑри шкулсенче юлашки шӑнкӑравсем янрӗҫ тесе. Ҫак вӗренсе пӗтерекенсене, яшсемпе хӗрсене тата ашшӗ-амӑшӗсене эсир мӗн сӗннӗ пултӑр? Синтрович. Ачасене вӗренӳ ҫулне ӑнӑҫласа вӗҫлесе ҫуллахи каникулсенче тухӑҫлӑ ирттерме сунатӑп. Кану вӑхӑтӗнче сывлӑха ҫирӗплетсе ҫӗнӗ вӑйпа вӗренӗве пуҫлама сӗнетпӗр. Ҫапла. Апла пулсан, паллах, эпир шкул вӗренсе тухакансене, тӑххӑрмӗш класс вӗренсе тухакансене те, вунпӗрмӗш класс вӗренсе тухакансене те экзаменсене ӑнӑҫлӑ тытма сунатпӑр. Ҫапла вӗт-ха? Сунатпӑр, сунатпӑр. Ҫапла. Пани куна илес пулсан, Алексей Петрович, эсир Чӑваш Республикинчи вӗренӳ министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ. Ултӑ-ҫичӗ ҫулхи Алексея мӗн каланӑ пултӑр эсир? Ултӑ ҫулхи Алексея каламалла ӗнтӗ чи кирли. Сывлӑх, сывлӑхсӑр пуҫсӑр тата терпени. Чӑтӑмлӑх. Чӑтӑмлӑх пулмалла. Вот чӑтӑмлӑх. Первый класс, пӗрремӗш класа кайма ачасене питӗ йывӑр хальхи ачасене. Ҫавӑнпа чӑтӑмлӑ пулмалла. Чӑнах та программи те Ашшӗ-амӑшсене те чӑтӑмлӑ пулмалла. Шкулти программа та ҫӑмӑлах мар. Ҫӑмӑлах мар. Ашшӗ-амӑшсен те чӑтма тивет. Ашшӗ-амӑшсене те чӑтма тивет. Ну вот, Алексей Петрович, эпир паян каларӑмӑр ӗнтӗ республикӑри шкулсенче юлашки шӑнкӑрав янрать тесе. Вот эсир вара хӑвӑр юлашки шӑнкӑрава астӑватӑр-и? Мӗнлерехчӗ-ха вӑл? Эсир ун чухне шутлама пултарнӑ-и ҫак, ҫак уяв хыҫҫӑн? Чӑнах та, пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑмалла вӗт-ха ҫак юлашки шӑнкӑрав янрать, экзаменсене тытса алла аттестат илсен вӗренӳ, аслӑ вӗренӳ заведенийӗсене вӗренме каймалла. Кайран вара пурнӑҫри пурнӑҫра савӑнмалли те пулать, хумханмалли те пулать. Ҫапла вӗт-ха? Ҫапла. Пурте астӑваҫҫӗ пуль хӑйӗн юлашки шӑнкӑравсене каламалла. Ну, каласшӑн, паян ман ывӑлӑн юлашки шӑнкӑрав. Питӗ кӑмӑллӑ. Апла пулсан Хатӗрленеп. саламлатпӑр. Аха. Спасибо. Аха. Апла пулсан сирӗн ывӑл та экзаменсене ӑнӑҫлӑ тытса хӑй ӗмӗтленекен аслӑ вӗренӳ шкулне вӗренсе вӗренме кӗрсе хӑйне валли кирлӗ професси суйласа илтӗр. Тавтапуҫ сире. Сире питӗ пысӑк тав пирӗн пата килме кӑмӑл тунӑшӑн. Сире малалла та ӗҫре ҫитӗнӳ сунатпӑр, сывлӑхӑрсем ҫирӗп пулччӑр, вӑй-халӑрсем те сирӗн тапсах тӑччӑр. Тавтапуҫ. Тепӗр хут аса илтеретпӗр, пирӗн патра хӑнара паян Чӑваш Республикинчи вӗренӳ министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Алексей Петрович Лукшин пулчӗ. Эпир вара сирӗнпеле сывлашмастпӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен тесе калатпӑр, пурне те канмалли кунсене ӑнӑҫлӑ ирттерме сунатпӑр. Чипер юлӑр! Эфира, эфирта тепре тӗл пуличчен, туссем. Чипер юлӑр! Кармашать ҫеҫке сар хӗвел енне ҫын та туртӑнать лайӑххи патне. Пурнӑҫ ир ҫинчи тутлӑ тӗлӗк мар. Ун тилхепине ҫирӗппӗн тытар. Пурнӑҫ ир ҫинчи тутлӑ тӗлӗк мар. Ун тилхепине ҫирӗппӗн тытар. Малалла пӑхсан шур тӗтре кӑна. Чике ҫул ҫинчен сире камана тытӑнса тӑмасть вӑхӑт вырӑнта ҫук тытса чарма ҫавӑрса карта тытӑнса тӑмасть вӑхӑт. тытса чарма. Ҫавӑрса карта. Маттур туссем! Турӑ пулӑшсан, хамӑр тӑрӑшсан, пурнӑпӑр эпир ырлӑхра ялан. Атӑл пуҫланать пӗчӗк ҫӑл куҫран, нумай тӳрех пулмӗ нихӑҫан. Атӑл пуҫланать пӗчӗк ҫӑл куҫран, нумай тӳрех пулмӗ нихӑҫан. Тӗкӗр пек яка ҫутӑ кӳлӗре кӗмӗл ҫӑлтӑрсем.